Is mis Liam Ó Maonlaí. Tá man sa spidéal, Stiúideo Cuan. Fechad amach ar chun na gaiilehhe, ar cheann mhórne. Ceoil bew, oscail na geoltóirí bheasagainn díomh ón gcuan seo gach seachtain. So tairn gig isteach agus úr géad fáilte chuig cuan an cheoil. Gur mágad, tá sé bhí géisteach le cuan an cheoil fáilte roimh a locht éisteachta tá i ggóluadar uasal Nollaig ní chasaí agus Mairéad ní chasaí. Fáilte roimh go dtí an glár. Gur mágad. Tá gágainn le ceoil, so bích cúpla páirt againn inis agus tas beidh comhrá an sin againn. Comhrá ceoil atá an seo againn ar chuan an cheoil. Agus chuile heachtain bíon ceoltóir nó beirt agam mar agus bí muid a caint agus bí muid a déine ceoil agus caintear cuasaí an tail, so cad a bheits againn. Tás nó míid le písa de chuid Carolyn. Sure. Tantáir ná Carolyn's Receipt for Whiskey. Agus déirtar go raibh tinnis vehicle ar Carolyn. Agus chuig sé chuig an dochtúr dar bennim John Stafford
agus thug sé sin prescription dó nó receipt a deirtar an uairston agus is go bethe. Is go bethe. A bhí ann. Bhí do léite. Yeah. Go híhann. So bin písa le tarlach ó Carolan an critere cáiliúil ach tá neart ceoil ag í hain cum agat hain an Nollaig nach bhfuil. Sure, yeah. Shine me píosa chumas féin fan mól dar bennim the last Lord of Beara, Philip O'Sullivan Bear, dimigur imirce thréis cacian táile agus chuig sé go dtí an Spáin. Agus gá riil an sin a chumas féin freisin Galloping to the Glen agus the Silver Strand. Gáda.
Lochtéisteachta tá sibh ag éisteacht le cuan an cheoil an seo sa spidéal agus imime haanta tá Nollaig ní chasaí agus idir fuair Mairéad agus cá mé rá is breálam a bheith géisteacht le ceoil ón dealach céanna. Ceapam go bhfuil dríocht le nar bhíon beirt sa siimint le chéile nó a casadh le chéile agus ar nóí tá scéal a dul le gach chlán agus le gach duine. So, cad fuaimh féin. Nollaig, bhfuil chonig mé se husad an chéadúr ar an Eurovision Song Contest is soilm the time dance. Na blianta ó hin. Na blianta ó hin, yeah. Bhí sé sinnim le plankstí. Yeah, yeah. Yeah, so... Bin é chéadúr acha mé husa agus mar réad níor bhfuil mé leat a hana. Níor bhfuil. Gotí inniu. Yeah. Inis dom fuaimh, cad a Steve, cad cé chum sibh agus... Is as droch na band na gúndé chorcaí doing agus de chasamar go léir an ma grafúrcha agus ma grothaircha cumá de chasamar go léir ceoil nar bhí mar óg agus... A ruis sé ag gúr muintir an ceoil? Well, bóránnaí an iasar fadí mór agus bhí anna híimice siúd sa náráníocht agus... Gus the hain si an argan béil freisin. Yeah. Oh, yeah. Yeah. The gors sets. Ah, yeah. Bhí anna chuid port iste gine ceannacha agus bhíoh si é déanamh postmusic ar deir. Sure, postmusic. Yeah. Portrait Bay. Portrait Bay. So fuinse ar lí, fuinse ceoil le go bhaile. Agus bhí a lán chuid áráin ag ar lethir freisin. Chumá, so an dá Agus, yeah. Agus a raibh sibh ar raibh daoine mór hímpel ar raibh gur ceolach go freisin san dúthaigh nó sa chóir san nach nóair a sé scail nó... Well, bhí mar in had a bandan agus an nuair sin nuair bhí mar óg ní raibh mórrán cheolann sin in néachar go mór bhór ceol tradiisiúnta just ní raibh sé ann. Okay. You know, bhí mar bháthair ó na hÉilethe i méire, you know, so ír chorcaí agus bhád amach. má bhád amach agus maithir ó cuairgainemh in aici leis an scibarín. Idir scibarín agus bean trí. So bhí mar sort of blow-ins in had a bandan ag an hóm. Right, stigam, yeah. So bhí anna chuid ceola going sa bhaile agus áráin agus mar sin de. Ach chomar go dtí an Piper's Club i gcathair chorcaí. Timpeall ó ní lisa gom ní chuoinlim nuair bhíos timpeall dóigh bliain d'aois nó mar sin agus bhí sé sin absolútely go chúntach dóing. Bhfuil mar le clowní gráda, you know, maoinithe gráda, conló bhíad a go léir ann an tam sin pebrad an sco óna riamhigh ba ahar a bhí i bhail an Piper's Club I club de Cumann na Bíobarí i gCorcaigh mícheála riamhigh agus is muinteoir úntaach a bheith hasna mise ag sinnim na pibéalan ag an am agus bhuinas an soltas. Céir de hála mar siad? Well... Bhfuil siad agad fós? Bhís a déanamh an meán teist an tám sin. Agus bhís a déanamh bhailín clasicach mar ábhar. Bhí Paul sa bhála ar na Bíobarí. So just churas ar leislí iad ar feadh tamlín beag. Agus an sin just a hosnig mé ag sinnim na tún céanna ar an bhailín. Agus nílas gom cabhail na Bíobarí inis. Oh no! Sin scéal. Yeah. Agus ó réad cad futain. Bhfuil cuimhní agaibh de heisiúin agus beidir an chéad seisiún nó beidir rud a cínta hála gur thugann dréoch sin díobh nó. Hánig Paddy Keenan chun marachtant i Clonacailte. Sure. Agus bhíoh seisiún i teachtarnan san
agus thug maithair agus má bháthair mé chuig an séisiún sin agus just bhí sé Harbor, yeah. Tá dríocht ní rabasach im dhégórógach bhí anna cheoil ann agus hain sé go mórdum. Ar hain tú héin na peabhaí? Just beagáinín. Dála míosí idir feag blianú blian is dócha, Ní raibh PB a gom héin so just bhí ar íos gom agus. Okay. Bhí má PB briste. Sure, bhíon Paul sa bhála. Bhí bhfuil sé trí leis na PB chum agus. Not pretty murder. Cad bhí ceoil mar sin cúpla pólca béidir? Se? Siad cúpla ceanna a chumas héin, an céad ceann the Cold Cé Pólca. Áit I gar chorcaí agus an dar ceann the Shaky Bridge. Scrílam choirigh mé tusa Nollaig le Dóna Lunnaí leis an riad a retrospective agus is scrílam go rá set polkas úntacha ar an ceann sin. Scrílam mé sin, Ceapan gur polkas a chum Dóna Lunnaí an tam sin. Ní cuinim go crín a ceapan gur Bhí ceann stoilm a rá tradiisiúnta agus san bhí ceann a chum sé hain. He's got the polka as well. Dríocht a bhaint le chuid comadóireacht de ceapan. Cad faoi órán mar sin.
bín is stór fan sa céir go fáil go bhaid sa ma chaip smach loca. Ma bhróga sail batta gus búclaí an leisin Sco dain dit go mógad an ród leat. Ba rain leat go caisil sco tlúin geall mála Sco cairig na siúide haar mólas Is go brach mai de weidhug Níl hud o weilig Sis coma cé bhainhig an orna Gari gigolwa agus curig bhúr gúna chéile Go muinhe mi dúiseacht as bádig an flúr Sco raim dar núhi féni Sheikh Lashim Kagara Mashasa Manwa Eggs not bodig Talan de famre Ni kasuda pa Ah egri gyal mangrost Sco tugud dieslan on vor sin Tá sé bhgéisteacht a lochtéisteachta le cuan an cheoil. Tá man seo le Nollaig agus Mairéad ní chasaí. Okay.
Dríocht an son. Chéile sé tún sin, lesa? No, No. is tún tradiisiún Tradiisiúnta sin. Bhí sé bailúchan ó fearil pebre a bheith ag an 8 Tá sé cho ceúireach nach bhfuil nó. Tá sé háling. Tá sé go híhann ar fád agus bíonn si bh cuma, bhíon mirte a go bh cuma, míon cuma, Bíon, tá sa go míon tú hain Nollaig a cuma. Ja, is brelam commodóirecht. Nar bhí mé timppel Caribbean déal díis chuiristeach ar chomórtas a bhí ag RT Young Composer of the Year ar an radio. Agus the bhfuil Bhuis. Se. Agus Cad a chumas? Sprag Corn fiúpa. Corn fiúpa. Tá sé actually darúta gom. Tá sé darúta gom? Tá sé darúta gom, na blianta ó hin. Ach is caoineam the hain Paddy Maloney ar na PB agus chumtúir bheith ar a vidle lé nó ar chumtúir ar a vidle? Se. Agus ar scríú na nótaí nó? Tá sé gom in áiségan tá tafadach riil to riil tafadach gom in áiségan sa bhile cá mé a áil. Agus sppraag sé sin mé is dócha agus íhanlumm bheith commodóireacht. Bhfuil slí agat lenéana nó a bhanan tú go dtí go bhfuil comisiún mar sin nó? Is mailam héin bheith ag siúl agus le daoine eile agus liam héin freisin agus nuair bhím am faoin dú mar sin te an rudaí i mo cheann agus an sé dal timppel i mo cheann agus an sin is féidir le mé scríomh siús nuair him bhile an sin. So is an agus uaireanta nuair bhím im chola ar maidin, just go luair maidin is féidir liom tún a chur mo cheann. Agus an sin chur mé ar an papéir an sin. Agus just comisiún tá sé tácht go leir freisin mar is kind of discipline an sin agus a brion tú ar sin freisin agus chun tú le chéile agus dionmar suite go haig an Cork Folk Festival cúpla bliana hain freisin agus de chumas agus Mairéad agus mara a lán chuid ceoil. A mín seansa í bheith gobar le chéile go minic an chlán? Ní go minic nó mar táid sort scattered. Scatúin bhíonna chéile. Tá Mairéad le a bháthir tá si beagnach cé blion dhís. My goodness. Sa bhile agus tána fuair mara i hasna ach tágann si bíonn sé teistil agus tágann si agus táim se North, South, East and West. Se bhíon chuile cornéil den dam teistil agat is stocha bhfuil. Aber bhfuil cuimhní agat a Nollaig gigeine ar le nó a hagan chun cuimhne roit cín maithe, cín olcha, cín nach iad nó? Well, bhí lán gigeine úmpach gom. Le gomúhar le cúl fin. Bhain is antainmh as beag sinnim le cúl fin. Dónalóní agus cúl fin agus just ceoltóirí an scá iad go léir agus bhí anspórt a going ar fad agus chumar go dtí Japan agus bhímar ag sinnim le Kodo Drummers i Sado Island agus bhí sé sin go absolútely go húntaach ar fad speisialta agus uair é gnéile bhí me sé tros bhí tosan freisin é Mali bhí an hin ag Festival ó Désir agus bhí sé sin
an speisialta ar fad. Yeah. Bhí tusa there Bhí sé le Paddy Keenan an Tom Céanna. Yeah. Bhí sé sin an speisialta agus is even an ceoil atá Tá seo- córa. Se an córa, yeah. Tá sé nós chlóirseach nach Tá bhfuil sé in nós áíire chlóirseach, agus. yeah. Agus tá an part tríd an geol go thomláin Tá. nach bhfuil agus. Tá se anna henta braham. Yeah. Ar hain tú le daine ha? Níor an stáitse ach taréis na giganna. Sure. Just na tintanna. Sí timpeall, yeah. Yeah. Leis an loch siúil an sin. Yeah. Yeah. Libia Oh yeah, agus yeah. blianta ó hin nuair bhí sin deagóir. Bhí sé Libia ag sinna me Libia freisin. My goodness. Agus bhí sé sin an samúil ar fad, an samúil agus an ceoil atá acu. Yeah. Tá na tuairegs an sin freisin nach bhfuil, yeah. Na tuairegs a chuirde tá sé bhgéisiid le cún an cheoil ar radioú na Gaeltacht an seo agus tá mé caint le Nollaig ní chasaí agus Mairéad ní chasaí agus tá muid a caint ar faoi láthair tá muid a caint faoi an dahain agus a bheith taistil agus a buaile le daine agus na tuairegs is loch siúil an Sahara nach chuid is mód an am stoilm go bhfuil tuiscint acu ar a bheith taistil stoilm go mídís a daile le salan agus gróidir actually anna hever hí amán go raibh na tuaireig nó tamaseic gróidir anna hever mar riine nuair nach rá slí ní raibh an eile sásta bheith taistil ar an sabásach. Ach iad, bhí tuiscint na háite acu agus bhí 6 Monopoly acu stocha. Ach tá ceoil acu atá a réist tá sé anna himúil nach bhfuil tá. An samúil. Yeah. An samúil. Yeah. Smaile mé. Yeah, smaile mé é. Muna mé trílas rud a cíns, so a caint ar chumadóireacht, rud a hálíonn ar an glár seo, nó tá sé tarla go dtí seo, is belam sa bheith dúr seinscúpla nóta agus féchans codóga sé mé. Ru peanna agus is bháile. Bhí? Nach ionintach an úrla sé, like, just mar sais vehicle don aginine, vehicle don anam. So nuair bhí mé seo, raim go dtíon piano agus chailinn mé héin sa cheoil agus. So, well, an muna mé trílas rud a cínta just dul. Rud éigen? Yeah.
Tá sé bh géisteacht a lochtéisteachta le cuan an cheoil. Cad éon scéal faoi list na banríonna? Ja, chumas an tún seo nóir bhí mar feisttí anóg tá cúpla agam agus nóir bhí Twins on a Swing. Twins on a Swing, yeah, sin é, Twins on a Swing. Nóir bhí siad anóg, bhí méid tuairt airad dóibh agus ag déanamh beáining commodóireacht ag an am céanna. Agus tháinig an tún seo agus dúirt na páistí go raibh sé cosúil leis na sióga. Ina. Cé níos bhí acu ag an á? Timpeall 3 bliana mar sin? Anógur fad. So churas an anam seo ar list na banríonna. Is áit beag sé just in aice le droch na bandan in i'r chorcaí list na banríonna. Tá sé bheith géisteach le cuan an cheoil áit mííon comhrá ceoil idir ceoltóirí agus muid a féchant amach ar chuan na gaiileheh. So, a raigling le a hille ceoil. Bún séad ar bhúr an le
smeg dul faoi dhéin mo bhainte. Mar a bhainse caire gus cumá dhéagah gus mil mus leadá báma. Díleat. Las an ré na lauradar na hain ha mairige na caire báma. Bus balpam hÉireann le sealadam faoi cheach agus dairigh an priosc má hanra. Má chuamó cheach an is mar hial faoi na dúhí sir go bronach. Masc nód lír tá le sealadam faoi cheach go duilh smegírig fioisih. Ig bheandra má leabhar rámam cé go rúig is muintin búrtha. Is go bhfuileann mé siad díobh le pillis ghabhlíonn snach bhfuilingthach an bia níos mó mé. Má chreach gus má chás gan méise gus má rá sin te go lá nar menar. Go tlá má friandar rá scanear de gar náid sin na ghaire. Anis tá na sláite ó gabroite scan leis ar a sun go brach. Gírig tú a bhalla a stórgil vanam scan cuí agam hen Nar lagad tíú goáil in ar fad. Cad astan an bhtóir an son? Dá mé sé ó maithir. Ó Cahar? Yeah. Agus dúna sé de se Baltimore in Chorclí. So táid aber caint sé rudaí tá ceoil tá dúchas agus tá an tealach agus tá na seisiúin agus an sin tá an gnó agus muidir dul ceoltá profisiúnta sa Nollaig, so conas mar a bhí sé sin leat like. Well, sin má héal is tólam. Agus, well, do hosna mé, I suppose, ar dúis bhanas mac céim sa cheoil UCC agus an sin bhí sa sinim leis an RT Symphony Orchestra feag tamil. Agus an sin bhualas le airtaí mar chéile tá imhéis airtaí midlin agus fósamar agus osníamar ag sinim le chéile. Agus, bhí saol deas againn. Agus bhí mar ag sinim actually leis na Clancy Brothers
agus tá mé méicim agus rud anspéisialta a bheith sin freisin ag an am sin agus Idir son, so ar a heistal sibh an dain just Americá agus agus an seo freisin in éing agus tá siad go léir héis slína bhíorna ach saoil profisiúnta nuair bhfuil páistí a go tá si deachar de bhean agus máthair é sin na dhéanamh tuairteir de páistí óga go mórmhór cúpla a bhí gomsa. So bhí sé deachar go leor é a kind of juggle mar déirfa. Nuair han tú ingrá leis an obair agus an cabhraíonn sé sin gan dat. Agus a dóg fá ar a móthir iad na leanaí? Just uaireanta ní an tam go léir, but just uaireanta de thugas leom iad. So is saoil an simúile. Níl sé éasca, agus of course, lockdown, hánig lockdown agus COVID agus mar sin de agus bhí sé andeachar, ceoltóir bhí sé bhfuil stopgachad. sé andeachar. Leis na clansaís car go bhfuil tú le annach a daine gach éonáis daine. Bhí idir siúd a bula le annach a daine. Bhí Clancy Brothers Reunion Tour á dhéanamh acu in 1984 nó 5 maybe stáilm agus bhí sé sin sa Lincoln Center sa New Áireach agus bhí sé sin anspéisialta ar fad bhí na Kennedys ann agus chéan cosfuile Bob Dylan agus Winter mar sin agus is bhí siad anheas ar fad freisin gobar leo. Bhfuil is le Liam agus Tommy agus bhí Liam sais bhí óga ór ina choulóidir agus an filiocht agus an filiocht agus tráíocht agus mar sin de. Bhain siad soltas a bheith i ggólóidir agus an dríocht a bhainein le bheith a taringt an mílseocht amachchas an nóméad agus an so cad faoi fún má. Seanna mé an dar bennim Lament Virginia Monroe.
réad bhfuil órán agatsa dúin. Buine mé trílas. A chuimeann dá dílis. A chuirde táid i gcúan an cheoil, táid coscúan an seo sa spidéal i Stiúideo Cuan agus i Mathánta tá Mairéad agus Nollaig ní chasaí agus táid caint agus i dine ceoil agus beidh órán an isise go neomh réad an drumín Drumann dá dílis. dílis. Smá bhuachil amach óir ach dag sé seod méise ag chéile maneor Níl faran Is trí lean tef do heo agus siúd mar a hÉireann mo chrimen down óg. Tí go deolad. Go híhann ar fad. Bíonn tú a ggóir chum bíonn tú... Bhís a gcónaí ag córna ag súla agus nuair bhís im le clia bhís cór agus tá a cór ach ní ramar canna beag na tríomhlíon in isise. Is even le mé. Well tá sé le cuaiste do gáin an binias sin ach an tá seanós agat chumá tá sé really ní léonrúd mar ré ceapam nuair a thosaíonn duine canna sa tlí sin agus stopan gach rud eile. Gur míle mágad. Tá sé go híhann ar fad, go míle mágad tain. Chu mí sé go slóga, bhí anna time a gomsa le slóga. Bhí má haolaíocht agus má chúthail agus má bhiseanach bhí chuis ar fádaisteach go slóga, chuile bhblionn an seo agus raibh sé sin agah sé freisin? Bhí chur isteach ar slóga agus tú sé a freisin ach de bhús bánéig se agus cheoil Liam Ó Maonlaí nuair a bhíos timpeall ceanú
chuig bliain deag dhís na mar sin. So, yeah, just bhí sé, an speisialta ar fad. Cén chuid den tír, cén áit Bhí sé im le léir. Im le lí, an léire badú? In ón léire is dólam. Yeah, agus do bhrun éman de léire an bangarm se. Agus, sin go má. Ach, bhí anspríogaing ag an am sin. Thug 19 mé go St. Pat's an Drumcondra agus bhí be sin a chéadú go bhacha mis sló go bhí Béidir go raibh sé St. Pat's, ní cuineam. A bhí na sílte agus chuir sé dríocht ormsa agus an sin nó bhí mar scoil dúirt sé bhfuil simime géan a bheith gomíocht de slóga so bhí agus go bhéit fao dul sin bhí an chomórtas réigiúnach an sin an chomórtas áitiúil an sin an chomórtas agus bheith sé an iniscúnta a chlár nó bheith sé sin le líon nó bheith sé ngáile agus go dógach do chuid talún go dtí an áitse tú nó an áiteile sin bhí se bhór agus filíocht agus álín agus set nó ceol nó chuma nó ceol éonarach. An ceol éonarach in bhúid tú sa? Ceol éonarach an bhailín agus an adagsáin agus is a dása agus díanas drámaíocht agus chumas filíocht agus bhí seacht rubig. Aráníocht. Agus cean bháin eile ní chuúlam. Savage. Ag seasamh rubig ceall? Well, bach sin rud faoi slógan nach gur má bhí se agad bhí áite an duit. Bhí páirteach níos mós dochas na phleanna ceoil. Agus bhíoh sé sin go má mar ní raibh mar dúrag ní raibh daoine óga ag sein ceoil sa dúthaigh ach nuair chós go dtíon le bhí annach chuid daoine ó gacháirt agus ar chóis agus tá cáirde fós a gom gur bhólas leo os na hananta sin. Yes, cuineann bheith an á luáin agus a bheith suite aice le beirt lead ó ón an áil, agus bhí mar 30 nó 40 agus muid just a sin mint ceoil le chéile agus a déanana bhíontais dó freisin. Bhí mar chomórálach agus tá mórálach go buint leis an tradiisiún ceapan go tugann sé féin bhaoinín don duine óg agus bóthar bathe. Sin fear. Agus cad é úr meas ar chomórtais? Bhín... Well, is tócha go mbíonn deise go seasamh os cór daoine agus is tócha tugann sé misneachtais beagání. Agus níl sé an bíal agus indal. No. Agus ceapan... Agus tá sé sin táchtach na páistí an tuiscin sin. Agus ceapan go mrahan annach a dún, is cílam héin, ní a bheith an bíal. An pein rud ná go bhhain go dtí an final. Go bhhain go gaiile nó go dtí baile cíns go bheith mí sé bheith buint sléip as an saoil. Agus bhí deise go daoine áirithe a chloisian agus tunes nua fiocas sús agus just éisteach le daoine nach mbeadh seans a go éon uair eile. Inis tá tafid agus tá gachrod ar nidirlín agus ach ní raibh an uair sin agus ní bhfuil fá le bhrán. So thug sé deis dúing dul chuig áit na éagsúla stíras. Agus tá orsacht do buint lei sin nach bhfuil. Tá sé sin ar siúil le
Tá sé riamh againn mar ar an tionól sin teachtaí chéile agus a bheith heidir na ceoil. Ok. Be go hiile ceoil a gúin mar sin? Cad a bheits? Cúplapát? An céad ceann ná fan mar a bhfuil tú a chláire. An dar ceann the housekeeper agus an ceann eile petticoat loose. Agus ba bhein í petticoat loose a bhí marachtant i cún é farchlárga, deirtah. Agus bhí an na dóilecha i dása agus i ceoil agus i fear cumá. Agus deirtar gur bharigh si a fear chéile. Agus an son chuirg faoi cheasa í sa deire. Agus bhíortha marachtant chuithe go deo loch sús na comraigh a bheith agus í a déanamh súgáin ón ngáinamh sin. Sin bhí fear. Yeah.
Ganski gan stad gan fuaru Tani gare tauri gon isabem rain fihu Marawai Muizrairk Juan Ceoil even a spalte boara Isrina Rovrawani Daini Nani Tonelao Tam Shilan Zanare Tsigach Bardanyarna Margur Buachelio Krame Isetime Wemoireann agus fátíí nógu háte inín am ítón leo. Imahi fliwadna tilebe Vi een land visan hershoch Ekshinem mosorgian Bojas skrives is niste sjö
Gur má go bheith lucht éisteachta as teachtasteach an seo go cún an cheoil an ocht, Nollaig agus Mairéad ní chasa a lucht éisteachta go néirí úr geol libh is go dé sibh sláán.